عن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, вай пайхамаро дийца, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة». Милла а валахьа, шайн Ӏожалла тӀе а еана, АллахӀан дуьхьал ваханарг, АллахӀа царна накъост вина а воцуш, АллахӀа царна ширк дина а воцуш, и дуьхьал АллахӀан воьдахьа, иза АллахӀа ялсамани чу вахийтур ву хьуна боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار». Нагахь санна и АллахӀан дерзо дезаш долу Ӏибадат цхьанне кхечунна дӀа а дерзийна, АллахӀа ширк а дина, и АллахӀан дуьхьал воьдахьа, иза АллахӀа жоьжахати чу вахийтур ву шуна боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха АллахӀа боху, Ӏазза ва жалла: «من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة». Нагахь санна милла цхьамма АллахӀа царна ширк дойахь, АллахӀа царна накъост лоцахьа, АллахӀа ша цунна ялсамани хьарам йина хьуна боху. «ومأواه النار». Иза воьрзур ву хьуна жоьжахати чу боху АллахӀа. «وما للظالمين من أنصار». Иштта зуламхошна цхьа а гӀончий хир бац шуна боху, царна гӀо дан стаг хир вац шуна боху АллахӀа, Ӏазза ва жалла. Кхечу аятангахь боху АллахӀа: «لئن أشركت ليحبطن عملك». Нагахь санна ахь ширк дойахь боху АллахӀа пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан ерриг Ӏамал юххана дӀаер ю хьуна боху. «ولتكونن من الخاسرين». Буккъала декъаза болчарахь а хир ма ву хьо боху пайхамаре. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар сий долуш ву адамашна юкъа адам долуш хьан, АллахӀа цуьнга ширк дойахь, хьан Ӏамал юххана дӀаер ю хьуна боху. «ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون» боху кхин аятанга АллахӀа. Нагахь санна цара ширкаш дойахь, церан Ӏамал юххана дӀаер ю хьуна боху. То есть Ӏамал юххана дӀахьена йолуш ву, керстаг йолуш ву, дин чохь воцуш волу стаг бен дӀайолуш яц Ӏамал. Кхечу аятангахь боху Ӏазза ва жалла АллахӀа: «إن الله لا يغفر أن يشرك به». Боккъала АллахӀа гечдеш дац, иза ширкан АллахӀа гечдеш дац шуна. «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Кхидолу къиношна шайн луъучунна ша гечдо боху. То есть АллахӀа адам шайн Ӏибадат дан кхоьллина ду. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون» боху АллахӀа. Адам, жин ша кхоьллина дац цара шайна Ӏибадат дайтархьама бен. АллахӀ вазван везаш ву цара, АллахӀан сужуд дан дезаш ду цара, АллахӀага доӀа дан дезаш ду цара, АллахӀан тӀетовжа безаш бу уьш, АллахӀ хесто везаш ву цара, АллахӀ вазван везаш ву цара, АллахӀа кхера безаш бу уьш, АллахӀ веза везаш ву цара уггар дукха. И дерриг а Ӏибадат лоруш ду, и дерриг АллахӀана дӀадерзина хила дезаш ду. Кхин цхьанне а дерзина хила дезаш дац Ӏибадат, АллахӀана а бен. «قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين» боху АллахӀа. Ахь ала боху, боккъала сан ламаз а, сан гӀурба дар а, сан вахар а, сан Ӏожалла а, дерриг а аса АллахӀана дӀадерзина ду, ала боху АллахӀа Къуръан чохь. «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Царна дина амар ма дацара боху АллахӀа, цара даггара АллахӀана цхьаьна Ӏибадат де аьлла а бен. Иштта а бен уьш кхоьллина а бац боху АллахӀа.